วัสดีค่ะ สวัสดีครับ I am Chana Ratjan. And I'm Zhenya Vashuk. Welcome to Meditation for Peace. As you know, the all-important Buddhist Lent is coming up very soon, and there will be numerous ceremonies and opportunities for us to add to our store of merit. You have to stay with us till the end of our program to find out what those interesting activities are. For now, let us start off our day by purifying our mind first. Yes, by the compassion and kindness of the most venerable Luang Pa Thammashayo, the abbot of Wat Pratamagai, he will lead us in meditation this morning. We'll be able to learn the very natural and simple method of meditation. Let's start to meditate together.หลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะให้ผ่อนคลายลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะจ๊ะปรับท่าทางเราให้ถูกส่วนให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายร่างกายตั้งแต่ลำตัวสะโพกขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายให้หมดทั้งเนื้อทั้งตัวสำรวจตรวจตาให้ดีขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเนี่ยเลือดลมจะได้เดินได้สะดวกนะจ๊ะผ่อนคลายทุกจุดแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของใดๆทั้งสิ้นทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะปล่อยวางให้หมดนะจ๊ะเราจะช่วยทำให้เราฟุ้งน้อยจนกระทั่งมันไม่ฟุ้งมันจะปลดมันจะปล่อยมันจะวางไปเลย แล้วก็คิดว่าเราก็ต้องตาย
วันนี้เวลานี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังรักษาลมหายใจเข้าออกได้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรดีเนี่ยที่เราจะมีสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ซึ่งตัวนี้เราได้รับทราบแล้วว่าพระรัตนตรัยเท่านั้นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เรายังมีความรู้อีกว่าท่านอยู่ในกลางกายของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือแล้วก็เราก็ยังมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงท่านได้นั้นต้องอาศัยใจเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆการให้โอกาสกับตัวเราเองทำความเพียรอย่างถูกหลักวิชาจากครั้งละ1 นาทีเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนไป2 นาที3 นาทีมันก็ขยายเวลาเพิ่มขึ้นเราได้เดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาลุกหน้าเข้าไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่าเราใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราหยุดใจไปหยุดนิ่งๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าไปท้ออย่าไปฮึดฮัดเอาจริงเอาจังเกินไปให้ทำใจหลวมๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลวมๆกันประคองไปเรื่อยๆประคองใจไปภาวนาสัมมาอรหังให้มันติดไปจนกระทั่งเราเก็บเอาไปฝันอย่างนั้นตื่นหลับฝันมีแต่คำภาวนาที่มันติดไปจนกว่าจะถึงจุดที่ถึงฝั่งของสมาธิแล้วเห็นดวงใสแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำภาวนาต่อไปเพราะฉะนั้นพอเรามานั่งเพราะเริ่มจะมีอารมณ์อยากจะนั่งอีกตอนนี้เราก็จะอยากได้ประสบการณ์เก่าๆที่เราเคยได้แต่ความอยากตอนนี้มันจะรุนแรงจนกระทั่งกลายเป็นความลุ้นเร่งเพ่งและก็จ้องซึ่งพอความรู้สึกนี้เกิดขึ้นลมมันก็หยาบลมในตัวกายก็หยาบใจก็หยาบพอใจหยาบมันก็ไปสู่ที่ละเอียดไม่ได้ดวงธรรมใสๆนั่นเป็นของละเอียดเมื่อเครื่องส่งกับเครื่องรับเนี่ยมันมีความละเอียดไม่เท่ากันอายตนะมันไม่ตรงกันมันก็ไปถึงไม่ได้อันนี้แหละคือสิ่งที่ผู้ที่ชราใจจะได้รับถ้าเคยได้แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ทำต่อมันเหมือนเป็นการลงทันกับตัวเราเองเนี่ยโดยความทุกข์ทรมานว่าสิ่งที่เราเคยได้และเข้าถึงแล้วทำไมเราไม่ได้อีกทั้งที่สิ่งนั้นก็ยังมีอยู่ที่เดิมและพร้อมที่จะให้เราเห็นได้ตลอดเวลานี่เพราะความประมาทและชราใจสำหรับผู้ที่เคยเข้าถึงแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงแล้วก็ต้องหวงแหนเอาไว้รักษาเอาไว้จากการทำใจหยุดนิ่งดูไปเรื่อยๆทั้งหลับตาลืมตาในทุกอิริยาบถ
และทุกกิจกรรมไม่ว่าจะครองเรือนออกกำลังกายทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตรึกไปในสุดมันก็จะติดเป็นอัตโนมัติเมื่อติดเป็นอัตโนมัติแล้วเราจะไปหกเขมรตีลังกาอย่างไรเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่จะหลับตาลืมตาจะพูดจะคุยจะติดต่อธุรกิจการงานมันก็ยังเห็นอยู่ภายในซึ่งมันจะแบ่งออกมาภายนอกครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ภายในครึ่งหนึ่งเองเป็นอัตโนมัติคล้ายๆกับว่าดวงธรรมใสๆที่เราเข้าถึงนั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจของเราเหมือนดวงตาจมูกใบหูก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งร่างกายนี่ก็เหมือนกันแต่หลังจากนั้นก็เราก็ฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆที่กลางดวงนั้นฝึกไปทำความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆพอคุ้นเคยหนักเข้าเดี๋ยวมันก็จะถูกดึงแล้วก็ดูดเข้าไปสู่ภายในแล้วก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นจะถูกเปิดเผยขึ้นปัจจัยเราดิ่งเข้าไปสู่ภายในและขยายไปทุกทิศทุกทางเราจะเข้าถึงดวงธรรมใสๆกายภายในที่ใสๆกายของตัวเราเองเนี่ยส่องกระจกก็เห็นแต่นั่นก็ยังไม่ใช่แต่ว่าเวลาหลับแล้วฝันเห็นนั่นแหละใช่แต่ตื่นมาแล้วมันอยู่ตรงไหนก็เราไม่รู้แต่ถ้าหยุดนิ่งแล้วเข้าถึงได้ถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นชีวิตภายในกายละเอียดกายละเอียดมนุษย์ละเอียดนี้เนี่ยมันจะมีภพภูมิของเขาภพภูมิของกายมนุษย์ละเอียดและในการกายมนุษย์ก็มีกายทิพย์ซึ่งก็เป็นภพภูมิของกายทิพย์ที่จะสื่อสารกันได้ติดต่อเชื่อมโยงกับผู้ที่มีกายอย่างนี้กายทิพย์พรหมอรูปพรหมอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมีภพมีภูมิอยู่กระทั่งก้าวถึงกายธรรมเพราะฉะนั้นหลักตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าทำอย่างไรเนี่ยใจถึงจะหยุดถึงจะนิ่งได้ดังนั้นในช่วงนี้นะจ๊ะเราฝึกให้ใจวางเบาๆค่อยๆประคับประคองวางเบาๆนึกถึงของใสๆเป็นดวงหรือองค์พระใสๆเทียบเคียงกับความใสของสิ่งที่เราเคยเห็นนั่นนะใสของกระจกของน้ำหรือของเพชรหรือความใสสว่างของดวงดาวในอากาศเราก็ค่อยๆนิ่งๆแต่อย่าเผลอกดลูกในตาไปดูนะจ๊ะอย่าเผลอทำนิ่งๆนิ่งๆอย่างเดียวให้ใจได้สัมผัสกับความนิ่งในสมบูรณ์หยุดกันนิ่งน่าจะภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะ
practicing meditation every day, we are actually increasing our worth as human beings and getting ever closer to realizing our true potentials. Meditation can provide us with the right views in all matters that we may come across. This is true especially on a professional level. A real success of an organization requires that both the management and the employees achieve their goals whilst respecting the principles of ethics. Sincerity and honesty are very essential when dealing with clients and alliances in business. Once you have strong moral values, wonderful things will happen for you. I totally agree. Next on our program, we will hear from Venerable Sanup, the President of People Sharing Happiness, once again. This will be the last part of his interview. Yes. Yeah. This is just simple, but after this kind of simple discussion or simple chatting, simple talking, and then they were shocked. Oh. And then I, said like this: this is just meditation. This is inner peace. If you maintain this kind of condition, then all world will be happy, like that. Yeah, it's like for us, if the mind is still inside, and you know what's the next thing you This will kind do. of simple reflection, and I'm here. I'm living, like that. Because their minds are, following something outside. But at very brief time, they watched themselves. This is me. This is real I. And maybe you would like to explain that why Buddhism you think is important? Because, Buddhism is life itself. Buddhism is for every people, every being. Because Buddha said all are related, all are interconnected. We are here in this place, here. Looks like satellite. Satellite is, interconnected. We did something in here. Tomorrow, all people know what we did here in this place. That is Buddhism. We did here meditation. Tomorrow, or right now, all beings would be happy. That is Buddhism. That's why Buddhism is really, really important. That's why Buddhism is very famous and go worldwide right now. And another thing, because in Buddhism, we're not forcing for people to believe, but we invite people to try, right, and feel yourself, and feel themselves can feel what's about Buddhism. Maybe around 10 years ago, I was in the States. I explained about Buddhism over 2 or 3 hours for attendance. After explaining Buddhism, one person raised his hand and asked me, "So, what is the Buddhism?" That time I explained Buddhism around 3 hours. But first question was, "So, what is Buddhism?" That time I replied like this: "You are the Buddhist. You are the Buddhism. Do you know why?
if you are not there, how can you ask me about that question? That is kind of my answer. Yeah, and what did he say? He just, he didn't say anything. You are there, I'm here. That is Buddhism. And he understand what is his action after that. He just He was become really lastly- shocked, Okay, and he become interested in Buddhism and want to learn more about because Buddhism. he was Christian leader. Okay. Because he misunderstood Buddhism. But after that kind of discourse, he suddenly got something. Buddhism has some power like that. But that's why I think people who have questions about what Buddhism is, what is Buddhism, what is the good about Buddhism, maybe they should come and study about the Buddhism, just to understand, right, the foundation of Buddhism. There are, I think, three, steps. First one is for beginners. It's up to people. They've got different, concerns. They've got different sufferings. So that's why, we give, what they want. That's first step. Second one is, joining the program, because they are interested in Buddhism. So meditation technique, Dhamma teaching, or book reading, The third step is they felt something, and let them go, because they know something. They know Buddhism is special, so we just let them go. There are three steps like that, So nowadays I'm mostly interested in, how can, be them interested in Buddhism, That is for beginners. So that is really, really important, because that is first step to enter to the Buddhism. So that's why I prepared lots of programs, lots of, great techniques like that. But after getting into the program, then I have to, settle their problems. That means, solve their problems. And then they decided to be a Buddhist. And then they made up their mind to be a Buddhist. Or not to be, that they still can learn. Yes. So after that, they study themselves. I'm just sponsor, helper. That's You all. guide them Yes. the right path. Yes. Yeah. 3 steps. And just another question, because I just recall, because when you're talking about the youth program, just any of the youth or young generation who join in the youth program that you're teaching, and any other religion they're interested, any other religion in Korean? Of course. Want to join the program? After finishing the course, they recommend to others, please come. This is a really great program, And some Christians also joined already, and then they converted. They changed their mind. This is Buddhism. I didn't know that. Not that much difficult. Buddhism, funny, really fun. This is a fun program, even sometimes funny. So this is great like that. They changed, and this is kind of miracle. The youth members changed their mind. That means their parents started to change. So that's why we have to spend more time for youth members. Especially in Korea, Japan, China. And in Korea, parents are looking at their, children. They are supporting them. So if youth members change their mind, all parents
would change easily. Maybe you could explain what more about changing their mind in, I know in positive way, but what area did they change? What in what area did What they area? change? Yeah. I think attitude first. Attitude. That's really great. And a way of speech next. Attitude and speech. With more respect. Oh, more respect. Also, they didn't, have chance to learn manner, basic manner. But after learning, Buddha's teaching, they changed a lot, especially manner. Then how to speak, that's also really, really important. Nowadays in Korea, youth members, youth people are using bad words. Bad words. Usually they are using bad words. Bad words, bad words, bad words for relationship each Do you other. think that word can Yes. get them to make them cool between Yes, friends like as that, well? But after learning, good programs, they thought, that's not that much good. I'm focusing on you are the Buddha. Please, if you do good things, you are the Buddha. If you do good speech, you are the Buddha. If you have a good mind, you are the Buddha. Please, if you want to follow, if you want to be the Buddha, please do as the Buddha did. And the parents who are they're not Buddhists, right? Okay, after that, they shouldn't join the program. They see the change, the good change in the children. What they come to check it at the organization to see what organizations do. Yes. They're happy with that one. They want to support organization because the organization made their children like good boy or good ladies. So parents thought, this organization is really, really great for youth members and also their children. So started to support as donors. Okay, because maybe it's not the children's fault, but maybe not the parents' fault either in either North American or Europe, because the way they grow up, the way of life, like that, right? There maybe, let's say that the children give the respect to the parents, to the older, but in different way. But some they talk back to down to the parents, right? But for us, for Asian, talking back to the parents, even though with reason, is not kind of respect. So I said like this, youth members are watching their parents. That means parents are their mother. That we call this modeling. Following their parents. Modeling means following their parents. So that's why I prepared, parents in a learning school. How to learn, how to maintain parentship. How to develop parentship. That is also a really great program. Parents didn't have chance to learn how to be a good parent. So we have to learn how to teach children as good parents. That's really, really important. So if the parents have great attitude, great way of thinking, great speech, their children follow themselves. Good speakers, good attitude person, and the person who got really great idea. So youth members and parents both are important because they are in one family.
So we have to control family using, teaching children and parents. Family is one life, alive, being. Family is also a being. We treat family as a being. Yes, and in North American, right, or in Europe, right, I used to hear that the people like to take their own life, right? But what do you think like that? Because you've been travel around the world and you have a lot of experience meeting people. What do you think? Why and what do you think? And what do you think? What is the best way to solve that problem? Education, I think developing good educational system is the best way, I think so. You mean in Dhamma? In Dhamma. That means, in Europe and also in USA, the Buddhism is one of, great spreading, religions. That means, nowadays, lots of people want to develop themselves using Dhamma. So we have to, provide some great programs for, all people in the world. All people in the world, not just in Korea, not in Thailand, for all people in the world. I think because they need Buddhism. People need Buddhism, youth members need Buddhism. We thought Europe youth members are, I think, individualized person, maybe arrogant person. That is, I think, misunderstanding of, them. Buddhism? No. Misunderstanding of them, Okay. the people. Of their role. Because, we don't know them. I grew up in Seoul. I studied in the USA, but in Europe, I didn't have chance to learn in Europe. But I think because of not knowing, because of not knowing, we start to be afraid of the people from those continents or those places. I think that's nonsense, I think so. Because we have to, try to get in touch with them. We have to spend more time to know them, because they are, all are human beings. We are interconnected. That's Buddha's teaching. We are interconnected. So we have to do something for people, So that's our job. That's in Dhamma, I think so. So nowadays we are using, these kinds of, greeting. Yours in Dhamma. Yours in Dhamma. And Dhamma brothers and sisters in Dhamma, like that. That's first line, giving email or sometimes, giving letter, in Dhamma. Brothers and sisters in Dhamma. So all people in the world are brothers and sisters, but in Dhamma. So that's why we have to prepare and provide good program for anybody who are interested in Buddhism or not. Yeah, maybe you want to say something about people who not Buddhist from birth, right? But who from other beliefs, but who just maybe they may somehow they want to know about Buddhism. They want to learn about Buddhism. In another way, they're probably reluctant because you say worry or scared that Buddhism gonna change. If they come to learn about Buddhism, they're gonna change their life into others or change them into Buddhism, right? Maybe you want to say anything to that kind of group of people that Buddhism is not
don't need to be scared of Buddhism, because Buddhism not going to change, not try to change your belief in anything. I think smile, then you happy. Smile, you have. You know, we try to be, we want to be happy. You know, but that's the problem. I think so. But I think this is if we smile first, and then we would be happy, or we are happy. That means, please don't be afraid of meeting each other, seeing each other. Just smile, and we can, understand. We start to understand. Smile, then we'll be happy. I wanna talk to them. I wanna say this really simple, words, phrase for everybody. Smile, and you'll be happy. The first thing, have to smile first. Smile first. Yeah, it is one of the Buddha teaching too. So give the smile to everybody. Smile first, But we try to know each other. I like to just smile, because we are connected. Okay. Smile. So smile will make everything easy. Everything is, we're really connected, So, especially nowadays, satellite system, for example, just smile, and then we can share, our mind. Yes. Well, before I said what's the last question, but I'll keep talking to you. The more I talk to you, the more I learned about you. Thank you so much for your time that you spend here at the program with us to give the knowledge to others, people to learn about Buddhism and the things that you're doing. Is very, very, I don't know what's the word I could say, it's just a benefit to the world. It's very, the youth, the young generation that in Korea, they are very lucky, not just in Korea, international, because you're a member of the World Fellowship, the youth, Buddhist youth, right? They're very lucky, very, very lucky to have you to be there, yes. and give them a teaching. Thank you. I'm really, really lucky to be here in this place, to meet really great masters in here, and really great, announcer here, and also a great friend, Dhamma friend here in this place. Thank you. I really appreciate, your endeavor in this place. Thank you. Thank you, Namaskar. Thank you. Senya, I have a question for you, and please be honest about it. Okay. How do you feel about Buddhism? Do you find it boring at all? No, I don't find it boring at all, but I have idea to say about my feeling. I think Buddhism is not religion at all, it's practice. Buddha never say, believe me everything I say. He say, just try and you will know. Yes. So I think that if we close our eyes and just start to meditate, we can see ourselves very clear. Yes. Our thinking, memories. Self-education. Yeah. So it's only practice. Practice and practice. Yes, and I think that everyone is equally entitled to that supreme knowledge that the Buddha had enlightened with, but they have to be fully devoted to their practice. Yeah, sure. The law of karma is central to Buddhist teaching. What goes around comes around. We are completely responsible for everything what we do, every sin and every act of merit, and we'll have to face the consequences of our actions sooner or later anyway. We should also let go of all the past events that did not serve to enlighten our spirits, all our mistakes and all of our regrets, and do as much good deeds as possible for the remainder of our lives. Coming in our program, we will visit the Akanya Sutta with Venerable Brother Nicholas Tanyasaro.
so we can get a better understanding of the Lord Buddha's teaching. Well, there is some evidence to suggest that there were giant human beings around at a time during or before dinosaurs. There are some fakes as well, of course, but I tried to get the ones which aren't fakes for you to see. There's this femur, basically. How about that for a giant? So that's a human femur, but of this sort of size. So there were human beings around which were 4 or 5 meters tall at some time in our human history. But usually evolutionists tend to regard such fossils as quirks or not representative. But yet there are things like this in the fossil record which are at present not properly explained by scientists. Okay? But we believe that these would have come from a time which was much earlier than dinosaurs, because there's been a downturn in the quality of life rather than a evolutionary advancement, okay? And it goes in cycles. Yes? Is there any evidence of population? Population what? Of the population, how many giants? No idea. It could be a small number. Possibly large? Possibly lots. But unfortunately, with any sort of fossil records, what you have is a scanty record. You don't find, like, supposing you have 100 beings alive, you don't find them, 100 sets of bones. You may find some, or you may find none. There's nothing proportional about the fossil record and the number of living beings. Australia, because of China's history, the take up. Yeah. Think about it anyway. But it's like it's not completely a myth. Okay, there is some evidence to suggest that there's more to our past than evolution can explain. And we're talking about a very, very ancient past. Okay. More than that, we find that this is not a one-way process, but it goes in cycles. It seems to be a cyclical sort of destiny which we follow in human history. And just as we were caught on, disappeared already, the downturn of the world cycle, this may come to a complete end eventually. Who knows? It's said that in any world era, there will be visitation by the Buddha several times. In our particular world era, we're very lucky because there will be a total of 5 Buddhas who will come to visit our Earth before the Earth is destroyed completely. Do you know how many we're up to now? 4. So when will the next one come? Tomorrow? Next week? What's the name of the next Buddha? Prasi Arya Maitreya, or Maitreya Buddha. So, from what we understand, the Maitreya Buddha is now waiting in the 4th level of heaven for the next opportunity to come down, the next downturn of the human race. So, supposing we're on this one, the Maitreya Buddha will be waiting for the next downturn in order to come and revise the teachings of Buddhism in the world. But before he comes, we have to go all the way to
complete bottom of the cycle, work our way up again, and then start on the downturn. Mm. The Buddha would speak Thai or English? Maybe he wouldn't have to speak at all. There's a lot to suggest that he spoke directly to people through their minds, actually. So, how long is this going to take? The lengths of time we talk about in Buddhism are mind-bogglingly long. We are talking about the length of one world cycle, so one all the way through 1, 2, 3, 4 here, as being made up of 256 made up of 4 parts, okay? So one world cycle is equal to 4 asongkhaya kappas. This word, asongkhaya, is a quantity, and the quantity is equal to 10 to the 140. So if you are not mathematical, you try putting 140 zeros after the 10, okay? So if it was years, then however many million years, that's quite a lot of years. Unfortunately, it's not years either. It's kappas or kalpas, depending on whether you like Pali or Sanskrit. A kalpa is loosely translated as an aeon. Aeon's quite a long time. In the Buddhist tradition, there's a description of how long an aeon is. And if you were to imagine a mountain made of solid rock, a cube-shaped mountain, which was 16 kilometers high, 16 kilometers long, and 16 kilometers deep. If someone were to come along once every 100 years with a light cloth and wipe once on the surface of the mountain, the length of time it would take to wear the mountain down flat with the ground is the length of one aeon or kalpa. So, is that quite a long time? To wear a mountain down flat with the ground by wiping it with a light cloth once every 100 years, not wiping it continuously either. And then you multiply that by 10 to the 140. Then you're talking about how long it takes for the world cycle to go through one cycle. So this is why you're better to get on with your meditation now and not wait for the Maitreya Buddha to come, because otherwise you may be waiting an awfully long time. Okay. There's so many benefits from listening and study about Dharma, Shana. How do you think? Yes, so many. The more we learn, the more we understand about the truth of life. Yes, and for our new viewers, some of the concepts may be a bit difficult for you to grasp at the moment, but please keep in mind that practice makes perfect. So please keep tuning into our program regularly, and you will find that Dhamma is actually quite simple and enjoyable. Yeah, Dhamma is very important to all of us, and we should allow ourselves to listen to Dhamma once in a while. The more often is the better. Yes, and this week in particular, we were introduced to 2 new vocabularies, Asankhya and Kappa.
Our time on the earth is unbelievable small compared to the heaven. For example, in the heaven, just 2 years in the heaven compared to 100 years on the earth. 2 days in heaven. Yeah, 2 days. It's unbelievable. Unbelievable, small. because for us, 100 years is a long time. For someone, yeah. I mean, except for my grandmother, you don't really hear a lot of people living until 100 years, right? I have heard a lot, you know. But my grandmother's 105. Really? Yeah. Right now? Wow. Still living, She still meditated? going strong. Yes. That's She why used to come to the temple with me, actually. That's why she lives so long life, huh? I believe so. But I think I would really enjoy a long stay in heaven. You should know that to stay in heaven, you must have a lot of merit on the earth. Yes. And first of all. I know that. And life is too short anyway. Days, months, and years just keep passing by. However, we must make the most of life by making meritorious deeds with our every moment to take advantage of the short time that we have on this planet. Dana, Sila, and Bhavana is the way to go. เมื่อช่วงเช้าวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 เหล่าสาธุชนจากทั่วสารทิศต่างทยอยเดินทางกันมาที่ตลาดบ้านแป้ง ตำบลบ้านแป้ง หน้าวัดกลางธนรินทร์ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อมาร่วมในพิธีตักบาตรพระครั้งยิ่งใหญ่ 1,500 กว่ารูป โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระราชกิติเมธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรวัลภาถมยา โยมน้าพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายชุมพรพลรักผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นตัวแทนนำกล่าวต้อนรับซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าโปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะเป็นพุทธมามกะสำหรับพิธีตักบาตรครั้งนี้นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของชาวบ้านแป้งเพราะเป็นการตักบาตรพระระดับหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกตามโครงการตักบาตรพระ 500,000 รูป 76 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยที่มีพระเถรานุเถระระดับเจ้าคณะจังหวัดเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญพร้อมกันจำนวน 5 รูปประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีพระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีพระเดชพระคุณพระราชกิติเมธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีพระเดชพระคุณพระราชอุทัยกวีเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีและพระเดชพระคุณพระราชปริยัติสุทธีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีแม้ว่าแต่ละรูปท่านจะมีภารกิจและมีอายุมากแล้วก็ตามแต่ท่านก็ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นภาพที่ปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นบนผืนแผ่นดินเกิดของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วยนอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงพลังแห่งความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านแป้งและชาวสิงห์บุรีที่เต็มเปี่ยมและมั่นคงในพระพุทธศาสนาสร้างความสงบร่มเย็นแก่พื้นแผ่นดินตลอดจนอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนของชาวบ้านแป้งและของชาวจังหวัดสิงห์บุรีกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในดวงใจของชาวบ้านแป้งไปอีกนานแสนนานสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นับว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามทั้งนี้เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายซึ่งได้แก่เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรี
และคณะสงฆ์ทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญจังหวัดสิงห์บุรีองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแป้งเทศบาลปากบางเทศบาลน้ำเชี่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีวัดอัมพวันวัดเสาธงทองวัดพุทธารามวัดจินดามณีวัดคูวัดกลางธนรินทร์คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดกลางธนรินทร์สถานีตำรวจอำเภอพรหมบุรีสถานีตำรวจอำเภอพรหมบุรีกองพลทหารปืนใหญ่ศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีอปพรเครือข่ายชาวสิงห์บุรีเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนสิงห์บุรีโรงเรียนบางระจันวิทยาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวบ้านแป้งสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติกลุ่มวีพีซองค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายทุกครั้งที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานที่ทางกัลยาณมิตรศิษย์ของวัดพระธรรมกายจัดก็ต้องยอมรับว่าประทับใจทุกครั้งแล้วก็แต่ละครั้งก็จะเกินความคาดหมายที่ว่าจะทำได้เข้ามาทุกครั้งก็เกิดความประทับใจและปีติอนุโมทนาด้วยเป็นภาพที่ใครได้เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจประทับใจมากๆไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าศรัทธาสาธุชนทั่วไปที่มีโอกาสได้มาร่วมนี้ก็ถือว่าได้บุญที่ยิ่งใหญ่และบุญที่สำคัญมากๆสาธุชนในวันนี้มากันมากจริงๆแล้วมาถึงวัดแล้วก็ได้รับต้อนรับจากกัลยาณมิตรทางพระภิกษุทางกัลยาณมิตรเป็นอย่างดีนับว่าเป็นนิมิตที่ดีเนื่องว่านอกจากว่าจะเป็นการจันโลงพระศาสนาแล้วยังเป็นการให้อย่างนี้เป็นการให้อย่างวิเศษจุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นจุดที่เป็นบ้านเกิดของพระคุณท่านเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแล้วก็เป็นดินแดนซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีได้เชื่อเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าวันนี้เนื้อบุญนาบุญที่ท่านทั้งหลายได้มาประกอบทั้งการทำบุญของท่านบนแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญคือเราไม่เคยไปงานอย่างนี้นะคะแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้มางานนี้ปลื้มใจและดีใจที่คนบ้านแป้งได้จัดงานอย่างนี้นะคะวันนี้น่าชื่นใจมากค่ะมากันแบบเบิกบานแล้วก็ตั้งอกตั้งใจมาค่ะนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยค่ะได้อนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ Dana, or the act of giving, is the easiest way for us to gain merit when compared to the others too. Yes, it can be achieved rather easily, but it is very important in training ourselves to be free of frugality and in turn greed. Shana, do you know that by being too possessive of our wealth, keeping it only to ourselves, we are actually driving it away or not? Yes, because if we never give, we will never, be on the receiving end. Those who are cheap and never learn how to give will have to face difficulties in their future lives, or even in this lifetime. Sure. Also, by discouraging others to give, we are harming ourselves by shutting the doors for wonderful opportunities in the future. You should take time to learn more about Buddhism, and you will see just what we're talking about. We hope you've enjoyed our program. Your comments and questions will be very much appreciated, and they can be sent to our web address at www.meditationforpeace.info. Before we go, I'd like to leave with the wise words from the most venerable Lompo Tamachiyo, the abbot of the Wat Patamakai. There is no such things as merit falling from the sky.
It must be earned through hardship and earnest devotion. Like the Bodhisattva who sacrificed his life, his wealth, his everything, with great determination to gain that merit. August 5th, 1998. Both of us have to say goodbye for today. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ